observation o tongnai khe kaisa bed rok rwgwi tongnai. Acha, to hospital ni kebo kwrwi da, doctor kono, doctor no kono ringna di. Doctor ji, doctor sir, please. तो अभी 7 बजे तक ऑब्जर्वेशन के लिए बेड होने से बेटर। यहाँ पे जो भी बेड है ना, वो एडमिट होने के बाद ही वो बेड प्रोवाइड होता है। So still she is not admitted. अभी रिपोर्ट्स का वेट हो रहा है। ये ऑक्सीजन लो, पेशेंट लो। Islamganj Hospital. Class 12 science. ধন্যবাদ সবাই মিডিয়া ফ্রেমকে। আজকে আমরা হসপিটাল, জিবি হসপিটালে এসেছি, যারা ইনজুর হয়েছে, সিরিয়াস ইনজুর হয়েছে, তাদেরকে দেখার জন্য। মূলত ঘটনাটা ঘটেছে টিআইএসএফের Peaceful Movement for Roman Script। তো এই রাজ্যে, গণতান্ত্রিক রাজ্যে আমাদের স্টুডেন্ট যারা কলেজ পড়ুয়া, স্কুল পড়ুয়া, ইউনিভার্সিটি পড়ুয়া, শান্তিপূর্ণভাবে আমাদের মাতৃভাষার রোমান স্ক্রিপ্ট দাবিতে মুভমেন্ট করছে রাজ্যপালের এখানে। সেই জায়গাতে নিরীহভাবে, নিরপরাধে যেভাবে পুলিশি আক্রমণ হচ্ছে, সেটা গণতান্ত্রিক রাজ্যের নিন্দনীয় ঘটনা। কারণ গণতান্ত্রিক রাজ্যে সবাই শান্তিপূর্ণভাবে নিজের অধিকারের জন্য, নিজের দাবির জন্য আন্দোলন করতেই পারে। সেখানে তো টিআইএসএফ নেতারা, টিআইএসএফ সমর্থকরা কোনো সন্ত্রাসী করেনি, কোনো হাতিয়ার নিয়ে আসেনি। তারপরেও যেভাবে আক্রমণ চালাচ্ছে, সেটা খুবই নিন্দনীয়। এবং আমি নিন্দা জানাচ্ছি রাজ্য সরকারের এই ব্যর্থতা, সেটা রাজ্য সরকারের ব্যর্থতা, পুরোপুরি ব্যর্থতা। আমি রাজ্য সরকারকে দায়ী করব। যারা এখানে ইনজুর হয়েছে, দুইজন সিরিয়াস ইনজুর হয়েছে, জুমারানী দেববর্মা, টোটাল 15 জন ইনজুর হয়েছে। ওরা সবাই কলেজের পড়ুয়া এবং স্কুলের পড়ুয়া। বিশেষ করে যারা মহিলা, মেয়েদের উপর আক্রমণ চালাচ্ছে, তো সেটা আরও মানে নিন্দনীয়। বিশেষ করে মেয়েদের উপর আক্রমণ করা খুবই নিন্দনীয়, সেটা হওয়ার উচিত না। যেভাবে রাজ্য সরকার আমাদের ভাষাকে নিজের ইচ্ছা মতো করে তিপ্রাসাদের চাপিয়ে দেওয়ার, সেটা উচিত না। তারপরেও আমাদের স্টুডেন্টরা শান্তিপূর্ণভাবে মুভমেন্ট করছে, আন্দোলন করছে, ডেপুটেশন দিয়েছে। তো সেরকম ঘটনা অতীতেও হচ্ছে, এখনও হচ্ছে, ভবিষ্যতেও হবে। তিপ্রাসাদের উপর এভাবে অধিকারের আন্দোলনের উপর অত্যাচার করা বন্ধ করতে হবে। তাহলে আমরা বৃহত্তর আন্দোলন করব। আমরা যদি শান্তিতে, শান্তিপূর্ণভাবে আন্দোলন করার উপর যদি এভাবে সন্ত্রাসী চালায়, তাহলে আমরাও বৃহত্তর আন্দোলনের পথে যেতে বাধ্য হবে। Karon raijo khaklao dukhu manbaikha, borokno chwng naikha, borokni belai condition hamya, tin char jon tongo, borokno chwng doctor bai malaiwi sakha, kaham khe treatment khainani bagwi, proper treatment khainani bagwi, chini party ni hoite, mothani hoite chwng borokno bo chubanai, doctor rokno bo chwng continue communication narwknai. Omo hai ghotona Tripura hao belai khe chini Tiprasani upor akromon khaimani nindoniyo ghotona. Omono chwng selengo. Tani hinkhe chwng chini hao chini odhikarni bagwi movement khaimani porjonto chwngno scope rwjakliya. Phainai salo chini omo hai obostha choli tongkhe Tiprasarokni nijini manthai, nijini odhikar Boni bangwi movement khaimani porjonto chwngno jaga rwjakliya wngkha. Chwng ageo bo omo hai gotona nugwi phaikha, tabuk bo nugwi tongo. Ulo bo haino omo belai khe chini bagwi kirima swngsa wngwi phaio. Chwng teibo kwrak movement ma khainai. Oroni o jotoni sai lachima swngsa gotona wngkha. Chwlano hinkhe bwrwirok lathi charge khaio. Bwrwino hinkhe chwlarok lathi charge khaio. Police ni omo hai tongmung control ma khainai rajya sarkar ni thani ang omono sanani muchugo, omo hai gotna jate poroborti kalo tangthwng, omo chwng naiwi. Hambai. Kokborok version twiwi bo ta waisa ya, prai 50 bosor wngkha obo, oboni andolon. Chwng tabuk Tipra Motha strongly chwng obono movement khlainai, chwng aggressive movement khlainai, chwng immediately chini senior leader rok chwng achuk lainai, achuk chwng salainai chini next course of action, chini strategy tamo khainai, obo chini just beginning. Tei ang strongly condemn khlaigo on behalf of Tipra Motha, tini the police proshashon borok kaham khe tackle rwna rwngya, abo chwng nukha. Ang especially chini je police involved, je police ni chwraino lathi charge khainai, bunai, aborokno jate suspend khaina bagwi chwng salainai. Even Home Minister is the Chief Minister, boni department. Ang Chief Minister ni koinai, jate the peaceful boni bagwi investigation khaithok. Je police, culprit police rok je involve wngnai, chini student bunai rok, toknai rokno, jate borokno suspend khaina bagwi chwng sanai.